In this generation, mtsogoleri sungamulire anthu by force. Wakweza katundu wa bandrama, anthu asanduka kapolo mdziko lawo. Pa kampeni analonjeza job creation and self dependence. Lero apita misonkhano nkumatuza kuti DPP inaononga chuma. Kodi akuzana? Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. 2014 inflation ina 35%. Mutharika anayitsitsa kufika 7.8%. 2020 pamene machoka anasa inflation 8%. Chakwera wayikweza kufika 34%. Akuluakulu mukaona katundu akwera mdziko nkhani yake ndi inflation. Ufresh timagula 70 kwa mnthawi yapita chifukwa inflation inayotsika. Tinachoka mboma dinasiya $1 billion. $1 billion a forex. Kwa zonse za Tasmania. Mu zaka 15 DPP inabweka ndalama 4 trillion. Anamangira parliament, PICC, stadium, masti, madzi akumwa kumpoto, komanso misewu yosiyanasiyana. Mu zaka 4 MCP yabweka 11 trillion. Apangalira chani? Misewu yonse ikumangidwa ku Lilongwe anachita kuipeza. Ngati Chakwera wamanga nsewu timuyamikire. Ngati wamanga nsewu munthu ameneyu ndi uja wochoka pa Kamuzu Central ndi ukathira ku parliament. Misewu ina yonse imene akudumphadumpha nayo inabwera ndi Peter. Amalawi tonse tisafoke tikalembetse mkaundula wa voti. Boma ndi lomweri. Boma ndi chani? Boma ndi liti? Ambuya akudaliseni zikomo kwambiri. Nduna ikagendedwa manganya akulankhula. Pa 10 Juni Saulo Chilima adaphedwa, iyeyu sanayankhule. Sapota wa MCP adaphedwa ku Ndilande, apolisi anakhazikitsa kafukufuku within 24 hours. Achilima adaphedwa zinatenga miyezi 6 kuti akhazikitse commission of inquiry. Mwachidule vice president ameneyu anaphedwa motsogozedwa ndi anzake. History is the best teacher. Otto Chirwa Yadula Chisiza anaphedwa ndi MCP. Koma lero akamayankhula za anthu amenewa zimaoneka ngati kuti amakhala nawo bwino. Bieni anagona kuchikangawa chifukwa cha MCP. Lero amayankhula ngati amankonda. Akuluakulu nzake wa Chilima sangapenge ubale ndi MCP. Chipani choyipa cha nkhanza, chipani cha anthu odziwanyenga. By the way, ku area 49 wabadwa mwana dzina lake antchula kuti Junior.